25 nong Nutun Bazar Malbasa constituency o bodol hama panda khlaijakha Tipra Motha bodolni bwkhaktwi tangsalo. ADC Chongbari rwksawi bodolno kwrak khlainani, bodolno phan gwnang khlainani bagwi o bodol hama panda songchamung. Bodol hama pandao BJP, Congress yakarwi nukhung khungchini khorok 25 voter romkha Tipra Mothani bana. Kwtal phainairokno lamsogwi nahakha candidate Sojoi Uchoi, logio tongo YTF ni President Topon Debbarma khobwi juda juda adongrok. O salo kwtal Tipra Mothani bana romphainairokno khabai lamsogwi nahakha Tipra Mothani candidate Sojoi Uchoi tei phainai salo jotono thangsao tongnani, thansao tongwi Tipra Mothano kwrak khlainani, Tipra Mothano swkangwi twlangnani bagwi kok kwcharjakha. Chide anjing, tara amare gajo sanjing saya nudun. Ama ugure suri batti san, amare tole fele batti san. Jemon ami sadin, nijor sadin, jemon bo bagra janjing sadin sole, ama i sanjing sadin se. Dole dale ek modoni suli batti se. Bas, iddoton mor hicchu nei, mui Congress ottun icchung direct kotha. Mui ono podot nolong, mana tara. আমার বিসিতে এই বানুপাড়া এই গ্রামে এসেছি। এখান থেকে আমাদের বিজেপি আর কংগ্রেস ছেড়ে 10 পরিবারের 25 ভোটার্স আমাদের থানসা বা আমাদের তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছে। আমরা সবাই তাদেরকে ভালো মন দিয়ে তাদেরকে আমরা স্বাগতম জানাই। Chwng jotono borokno khabai khubai khe lamsogo. Chini o thansano kwrak khainani bagwi Maharaja chini bubagrano logi rwna bagwi borok phaimani bagwi oro 10 poribar tei 25 voter chwngbai phaikha. Bono chwng khabai khumui lamsogwi bwskango bahai khe agwi twlang manai, hwnkhe o parao bahai khe bwskangni development khai twlang manai, abono chwng chaitok lainai. Tang khe borokbo chwngno kaisa asawi phaimani. Borok goto kwbangma bosor BJP tei Congress tei CPM rokno borok onek support khaikha. Support khaibani pore phano o parao aswk development wngya. Hwnkhe borok thangnai chini ADC o kom kisisa phan ni bisingtwi phano motamuti kaham samung khaijakmani nugwi tongkha. Abono nugwi bwskango borokni asamung bai khai chwngno join khaikha.